CM sir. Dak lo, la, dak lo, boleh, boleh, dak lo. Pusi do mare so. Alam Central Hospital along si non do-iklo. Data nangkenji aphan. কেনেকুৱা হৈছে কণ্ডিশ্যনটো? কনচিয়াছ আছে পেচেণ্টটো? অক্সিজেন দিব লাগে। কাম লাগে। অক্সিজেন দিব লাগে। CM sir lang dei. Special care কৰিব হা। অলপ স্পেচিয়েল কেয়াৰ কিবা হ'লে মোক জনাই থাকিব। প্ৰিন্সিপাল ফোন কৰা নাই নেকি? ৰেফাৰটো কৰিব নালাগে। এতিয়া বৰ্তমান ব্লাড পালে, DTBৰ পিছত এটা থিয়েটাৰ কেছ আল্ট্ৰাচাউণ্ড। আৰু যোৱাকালি ঠিকে আছে। CM relief fund nang kan de. Mane, non abang ke ne doctor atum arjulo. Dak komji pusi pulo. Ne lagi mo. Hala doctor atum pulo, principal atum pulo. Jongsi pine ke-un-e pulote, na, lo nangthan pin no, Guwahati dam-e, pada ne chingkipo, pada minister aphan pupo, pada principal aphan pupo, loge loge pada tong pima kelang nangji ahongon ta dak nang klempo dak. La charlibom ma la? Isu ya dan ma? Na la hem binong ke na te? Diphu Rongpangbong. Diphu Rongpangbong. Oh. Kali masih gambar la. Nangli bong. Hem binong ada hem na te? Matha ne mo pine pulote di. Number na case ma lo ke hanon te. Dam la ko sa ram te. Tui je pan kan itum kono. Pine ne bhar na doctor room na dolo jato. বাইদেউ, একদম যদি কিবা হ'লে একদম লগে লগে অলপ simple নহ'লে মোক লগে লগে ইনফৰমেশ্যন দি দিব। মই গুৱাহাটীৰ গোটেইখিনি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ, এম্বুলেন্স যি লাগে। দে, দে, দে। ব্ৰেইনটো ইনজিউৰ হোৱা নাই ন? ব্ৰেইনটো? ব্ৰেইনলৈ হোৱা নাই ন? আচ্ছা, এতিয়ালৈকে আমাৰ জাষ্ট ফেচিঅ'মেক্সিলাৰী OTখিনি কৰা হৈছে, বাকী চব প্ৰচিডিউৰখিনি চলি আছে। এতিয়া চব ফাইনেল ইনফৰমেশ্যন থাকিলে আমি ইনফৰ্ম কৰিম। MRI কৰাইছে নেকি? আচ্ছা, এনে MRI কাৰণে এতিয়া হোৱা নাই, আমাৰ ইয়াতে মানে Tuve lason matha un-e pin, munthi un-e pin laso isi kethedung. Laso asai angdeng tu dokoklo labangke ilitum a-Karbi aphan, Karbi lo kacharli asong along, tiripi along klembang abangphu aphan lang-ok kejor inut Kurja abangphu abangke apran ke-endetji aphansi alangli keklemlo. Laso karjulong pen neli Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli toidunlo, lapen aparta neli DC lapen ke District Commissioner lapen ke ako SP aphan phone losi haladak adim an ahumri damlo, athe tui neli abang dak Diphu abang avedet, Diphu pen nangtan damjui. Lasi logo lo latum aphan hukum pisi lapen ke hala keklemvek abangphu aphan non ma arrest dam nangji, lapen alangliphan arrest pen alangliphan loge loge aron ateng pen, law and order ateng pen alangphan court along case pebon pen alangphan phatek lapen jok un-e pin attempt to murder, laso case pi pensi alangphan ingnang nangji pusi neli hukum pi-etlo. Lapen tui angbong pen alangtum SP, DC atum damlo, nangtum theklonglo. Lasi neli ahin pen ke aphrangsi ke lason keklem atum aphan neli ning aklong pen alangphan condemn lo, lapen alangtum aphan ke lason amonit atum aphan ke lake Karbi Anglong aphan, Karbi Anglong dak kechakchedetji aphan neli kadokave arat atum aphan choningrilo. Lason inut banghini do-o, neli aphrang manta neli theklonglo, la aron re pen Karbi Anglong nangkeduk, dak kachotiki amen pen ba beha bepar amen pen dak Karbi Anglong pen an kevang ason dopik. Lasi West Karbi Anglong atheklonglo, neli constituency along tame kheti keklem amen pen penang an Muslim atum dak nangdolo. Nangdo pen neli laso Karbi Lo Charli Asong aphan choningrilo. Ilitum aphan dak ahemphu atum aphan kapechakchedetji aphan dak nangtum ahin pen organize ta, neli constituency ta do, Bithung along ta do, lapen ke ako lapen anparta me Kopili constituency, lapen anparta me Amreng constituency along ta do, lapen ke Duar Amla constituency along ta do. Lasi dak Diphu along tame dak Tuve Mirjeng Kro Karbi Lo Charli Asong amaiphu alangli kaningje me-o. Lasi dak Diphu along tame Rongnihang malom Karbi atum alongle si alangtum kedo, do pen, alangtum do pen mo aphi abang ke thirdet. Lasi lason atum aphan kechakchedet nangji, kechak ke ilitum Karbi atum si kechak. Karbi atum chakpo, amen abang ke dak beha bepar pen chenglok, dak kachotiki amen pen, kheti keklemji amen pen si alangtum kevang. Lasi lason abangphu bangphi atum aphan kechakchedet nangji. La specialist la Muslim atum, Muslim atum ke kevang, dak kevang chengji alangtum abang ke dak ke adim aklong nangchiri ke lake, je dak pine kheti klem amen pen, bepar klem amen pen, anke alongle ke latum ke ave, alongle abang ke ilitum Karbi atum si kepe. Along tin tame Karbi atum si kepe. West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong ta Karbi atum si kepe. Lasi neli ningkan throksi, ningkan nerkep aphrang lo Karbi Lo Charli Asong atum aphansi hangdet si kachoningri je, nangtum le ahemphu atum aphan pura ladak chak kechakchedetji aphan nangtum bor-itha. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Karbi Anglong rules ateng pen, section 3 ateng pen, Trading by Non-Tribal Act ateng pen alangtum aphan ke lake, lahai keklem atum aphan ke lake ingthan ponpo. Lapen ke non abang ke pangthek paka paka pen pensi latum aphan beha bepar tame dak keklem adim klong kepi aphan itum bor-i ponpo. Lasonsi isi isi pen latum klembomlo, chuhet ta nangtum chinilo, Bokajan along tame nangchedandet. Ino, laso nangchedandet pen ajoine itum alangli katjuilo, kat sita aphi ako chiklo jonni aphi longthulo, lapen ke alangphan phatek ta benglo. Aron ateng pen non ta alangli jail si dolang bon, neli chinine sita alangliphan phatek bek longlo. Lasi lasonsi Karbi Anglong do-o atok ano tame lason bepar nangkeklem amen pen Karbi alongle alongsi kedo, Karbi atum alongle alongsi do, lasi ano kaprek alongle kali, Karbi atum alongle si do. Dak nangtum theklongji Rongnihang along tame, dak Karbi atum si kepe. Karbi atum alongle alongsi kedo. Lason atum si kedo, atum si ke mo pijo pijo ke alangtum ke dak do dak neli ihut isi neli along kevang. Neli amen kesung selo, Karbi a-leaders atum si Muslim aphan longle kejorji pu. A-leaders atum si. Lasi neli halaso ahut ke neli kroidundedet. Non inut banghini atum do, neli amen sungselo, sunglote lake arleng dong pusi ning lengthok ta mehang chero apotpo, lang ali le thu ta ke ngarkong chero apotpo, lasi neli pupelo. Lasi non neli puji abangke social organization lapen student organization atum aphan kachiningriji abangke, kachiningri abangke je la angtan pen kevang atum dak Karbi alongle along kedo, laso kedo abangke pekpedet nang, dimklong pekpedet nang. Lalo pulote itum dak local kedo atum, dak atum si jara asai angdeng dak klem longpo. Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen non isi choperai ateng pen neli order ra pi-etlo je dak nonke mane aphan jongsi dak dimklong pekji pulote, ba longle phelang jongsi amen chelarji pulote, je dak Karbi Rong Asar Amei pen, mate Karbi Rong Asar atum pen NOC avepin pen ke ladak ke transfer un-e pu order abangke neli ARO office atum aphan lo thailo. Je no objection certificate ke Karbi Rong Asar atum pensi pinangpo. Latum pidet pen aphi si alangtum longle phelang laso ka-transfer ba kachojor kacholang anta laso abangke council asor lapensi klempo, lapen ARO atum tame laso angdeng abangke alangtum ta klempo. Lapen NOC longle pin pen ke mondol atum puno, ARO atum puno, revenue department atum ta laso asai angdeng ke klemkelo. Lasi lason tove ason lason kephonang ilitum a-Karbi lo kacharli asong abangphu. Lo kacharli abangphu det kali, akaprek kaprek atum ta lason mo non aphi pholok tahai ba phophedet tahai. Si lason keklem abangphu aphan ke neli ahin pen ke sodak pen pimremlo lapen ke alangli nohok le sudu tame Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum hukum pi-etlo lapen ke DC pen SP aphan sodak pen hukum pilo, alangtum aphan nohok le do sitame alangtum aphan arrest pen phatek along kevangji aphan neli hukum pi-etlo. Sir, tove Bazar Committee Chairman ipu KSA pen chingvai-etlo, pini arnisi ke bojar bon nangji pusi kipu. Bon, pe bon nang lake, neli ahin pen thangnat ta kepunji alam ave, athe lake ningduk alamlo, ning kepung alamlo lake, anuttin ta ningpunglo, methang Karbi aphan elongle si nang eto, dak si ili alongsi dak beha bepar nangkeklem, seta ako ephan si nangpanglo, lason atum aphan ke lake ilitum isi a-lesson pinangkok lake. Sir, question alam. Ilitum alongri along unregulated influx do. Lasi laso aphuthak ke La influx kedo ajoine pensi check and balance ke lake nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC ke lake dak rong asar aphan, rong Karbi rong asar pensi dovek nangji, latum aphan kechak lapen kechakche lapen ke alangtum longle phelang kipiji kapedo lake Karbi rong asar atum pen latum NOC dovek nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen neli isi along choperaisi lapen ke alo ke circle office ARO atum aphan pele-etlo. Lapen apar ke ningkan kethom aphrang lo neli tribal atum mate inglong aso atum, awa inglong aso atum jongsi mane non tribal aphan chopangrilo pulote, hala chopangridet pen laso longle phelang pen chenglok kadokave ali longdun-et nangji pu abangke, labangke nelitum kelongle. Je inglong aso arsopi chopangri pen hala non tribal atum, Muslim puno ba non tribal atum, dak ke laso ali kelongji pu abangke, labangke dak ke pi-un-e pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum cheperailo, laso ateng pensi hala dak NC tame, laso Dima Hasao tame, laso nelitum a-reference NC along ta cheperailo. Ale doctor pen chingki keso der abangphu condition koson pulo sir? Non ako ke alangli doctor kipu ateng te me muchotlo pulo. Lasi tongsokot laso kachelangji aphan pini dawai daru ke akejoi pensi pipo lapen neli CEM relief fund ahin pen ta lake si dak korte aphan pijirlo. Tongsokot pen lahai pini ne kenamji aphan lapen ke medicine pen chenglok treatment aguti ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi rapdunpo lapen anpar tame dak un-elo pulote nelitum Guwahati an tame dak ba Guwahati kita un-e pulote Delhi an tame nohok hospital mesen adim keponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi rapdunpo. Cholo la sir. Pini dak nangli dak ICU room along apuni athakna aputhak CM kevang pen. Nangli CM kopilo nangli than chini. Oh, pune CM sir vangviklo, alangli keso nanglang aphan patumi neli mulo, neli abangke akleng silo, nelitum korte banghini kedo Rongpangbong. Neli Rongpangbong agaonbura iklo neli. Ko CM sir, CM Relief Fund nangpilo neli, nangrapdunlo neliphan ko CM sir aphanta chorolo. Ko-an CM Relief Fund nangpilo? Neli langle lang. Nangli bong amen aphan lo? Sukur Sing Enghi. Aghotona tumi kopi apotlo pu nang? Oh, neli la-an abangke chinidunde, neli Disobai, neli onghem chojun dokok amat. Amat nangke kosonson ne la situation abang neli ta la-an chinidunde. Ante non kosonlo, tumi pen te non asap meter son ma keso abangke? Oh, keso abang patumi pen de u-etlo pulote asapso akeme si kethep ponlong iklo. Doctor atum si nangthan iklo. Oh, doctor atum ta lasonsi nangthan iklo. Major, mane, la-an major ke kali lang pusi nangpu. De non pini, tumi pini angbong, mane operation, mane political party operation ko bang ba, bang. Oh, non ko ke neli theklongle lang ko la, pene la dak Lumbajong MAC pulo alangliphan ta chorolo, Johnny Timung alangli nanghumri angko ladet pen non CM sir ta nanghumri thulo. Anke la KSA atum vanglo. KSA atum nangcherap chitudunlo. Oh, neli kachoro ke kadokave aphanta chorolo, la ili Karbi arat do-an atum tame nangcherap chitudun apot lasi chorolo neli ahin pen. Justice kotha bol. Anke laso aphuthak mane Miya atum abangke pulam-etlo pulote Miya atum abang nangdongroplo. Dak ili Diphu along. Anke akhotna ke pota, lang-ok abojar along pusi pu neli ta mek ni dai theklongledet pote ma. Lasi justice abangke nahok pen nang-ingsai pi nangpo pulo.